So, hei erëm herzlech wëllkommen beim bei der Mission 3 vun der vum Virgil. Ah, mir linn direkt lass. Ich tötete sie. Und jetzt bist du stärker. Wolltest du das nicht schon immer? Macht. Absolute Macht, Virgil. Du bist ein Sohn des Sparda. Werde der Sohn des Sparda. Ei, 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 ei. Willkommen in der Hölle, Bruder. Ich habe keinen Bruder mehr. Witzig. Ich war derjenige, der fortgelaufen ist und im Dreck gelebt hat. Du hattest es ganz gemütlich. Und wer ist jetzt besser dran? Du gehörst nirgendwo hin. Deshalb bist du wohl hier. Nun, deshalb und weil ich dich getötet habe. Siehst schon viel cooler aus. Oh yeah. Hey, hier oben. Ei, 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 ei. Jetzt da irgendwie hab's 100 mehr. Nee, okay. Ähm. Ja, ich weiß nicht, was ich schwätzen soll. Das ist immer ganz komisch. Muss man unbedingt Themen immer zurechtlegen, fir hei iergendeppes ze soen ze kënnen. Ähm, Themen, ja, Themen ass och ëmmer sou gutt ugeschwat, mä ech weess net, wéi eng Themen ech soll unschwätzen. Mee egal. Ech, ah jo, wat ech kann vläit unschwätzen esou, gitt mer mol Feedback wéi wéi der mech fannt esou. Ech hu bis elo vun engem Kommentar, eng Privatnoriicht kritt besser gesot, jo dee war relativ gutt, jo dat war elo den eenzegen, mee ech hoffen dat kommen kommen der nach anerer. Eieiei. Ei, komm schon. Ei, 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 ei. Woo! Damage! Ah, Attacke! Ah, Kassuren, voilà. Ah. Okay, darf ich schon voran. So, mal nächsten. Hopp. Hopp, hopp, hopp. So. Huhu. Tok, tok, da. Oh, wéi vill Monstere kommen hei ëmmer, Mann, dat ass bal net ze gleewen hei. Ei, ei, ei. An einfach mal durchbrechen mal. Huhu. Ei, ei, ei. Ich geh besser mam Dante eens. Hey, hey, kommt schon, Jungs. Ei, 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 ei. Dat léich awer nach ze wënschen iwwer. Ja, ech folgen. Du weißt doch, dass du nicht an deinen großen Bruder rankommst. Großen Bruder, wir sind Zwillinge. Oh. Oh. Ich hasse öffentliche Verkehrsmittel. Ah, verkackt. Boah, wär schon, äh, Wo bist du, Dante? wär schon gut, ich gehe die Fall, wie blöd. Oh, ist der. Die sind immer gut. So. Ähm, nehmen wir halt weiter. Voilà. Guck mal, ich hab puer Saache leeschten, ha? Ja, ma dat, äh. Aber e puer aner Saachen hunn nach. Hm, naja. Virgil, ha? Gib auf, Virgil! Dämonentrieb. Okay. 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 Ah. Alter. Ah, das ist cool. Ah ja, das ist der Attack. Ah, ja, das ist cool. Right. Ouch. Autsch. Ah. Ah, schon die Attacke eigentlich relativ gern. Ah, fuck, jetzt nochmal. Oh, nö. Ah, fuck, man. Ich schlafe voll dran. Oh, ich muss etwas holen, hey. Oh, komm weg. Ah! Aitsch. Ich meine, ich sterbe gleich. Oh ja. Wow. Wow. Oh, ich krieg Leben. Oh, oh, ich lebe gut. Oh, wie geil das war. Das. Wo ist er hin? Wow. Hör auf zu rennen, Dante! Do gesäit een ëmmer wou en hinnergaangen ass am Blitt. Hör auf mir zu folgen! Ja ja, fick dech. Oh, firwat spréngs de net? Hopp. Sou. Hopp. Oh, schéin, du eppes. Dafür wirst du büßen. Ech hunn dech héieren, ech héieren dech. Wo ass du? Einfach mal so hin. Ech héieren hei awer äh, so eng, so eng verlorene Seele héieren ech. Ah, da bass du. Okay. Oh. Naja. Oh. Gegenstände. Rëm liewen. Wat dann anescht? Do stierwen ech hei nach. Oh ja, das ist gut. Ähm, ja, wëllt der mech verarschen hei? Au! Wow, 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 geh rop, wow, wow. Ah, wow, nee, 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 nee. Oh. Äh. Ah, du Scheiße. Ah, mir sinn hei, okay. Ähm, ja, dann gehen wir mal weiter. Do geet weider. Mä hei gëtt awer 100% e Secret iergendwou. Ech héiere schonn eppes. Ech mengen dat ass wann ech do rop ginn. Da gi mer mol do rop, ha? Oder net? Äh! Gi mer vun hei dohinner, ha? Uiuiuiui, dat war meng knapp Saach. Da hu mer dech och. Ginn nach rëm zwee Wee. Ech haasse wann esou vill Weeër ginn. Wou ass de Secret, wou ass kee Secret? Ah nee, ah dach do kënnt een dran. Ah, ech mengen dofir muss mer awer de Wee maachen fir do erop ze kommen. So. Ähm, ja. Ja, das war mal wieder. Jetzt müssen wir hier rauf. Feigling. Oh, doch den Maul, oh. Boah, ech gi sou oft getraff, Mann. Oh, Jongen. Wat ass dat da fir eng mies, Mann? Oh jo, komm schon. Oh, Jongen, Jongen, oh. Ginn och iergendwou Grenzen, ha? An déi sinn hei. Wow, wow. Ja, ech weess. Das müssen wir dran, das müssen wir dran, das müssen wir dran, müssen wir dran. Ah, ja. Jetzt hab ich nein komm, fick dich. Fick dich, Kloer, Mann. Wow. Ah! Ah. Schreift de Mike mar erëm, deen der éischter Folg gesinn hutt. Ja, ech hu se grad alleguer hanteneen op. Eieieiei. Schreiwe mer dee mol zeréck, sou. Jo. Maachen. Ups. Maxen ech. Maachen. Uiuiuiui. Maachen. Ech. Maan ech. Maachen ech. Eieieiei. Rechtschreifung och net opgepasst. Do gëtt et näischt méi. Sou. Ups. Ech drénk lo eppes Klenges. Hier bleibt kein Ausweg. Eieiei. Ähm, Kamera? Ah, merci. Dann geht nicht weiter, okay. Oh. Wéi, wéi gesot, d'Spill verleiht, äh, äh, ver, vergibt och vill Feeler. Das wär schon eng 100 Mol erofgefall. Na dann komm. Und los geht's! Oh, spannenden Kampf. Oh. Darauf habe ich gewartet. Noch ein allerletzter Spruch, Dante, oder hast du mir nichts mehr zu sagen? Gut. Oh, nein, bitte nicht. Du brauchst es nicht mehr. Sou, dat war da mat der Missioun 3. Jo, mat der Missioun 3. Komm, dann ass wuel Stéck. Zäit 16 Minuten. Ja. Naja, rëm net sou extravagant. Rëm ee B. Naja. Ass net dat Geel vu mir, hm? Vum, vum E. Ja, naja, dann soen ech bis nächst Kéier. Ciao, ciao!